iedereen binnen te komen voor diegenen die nog buiten zijn. Ibadah akan kita mulai. Want we gaan de dienst beginnen. Welcome iedereen. Welkom iedereen. Selamat datang semua. Selamat datang semua. Selamat hari Minggu semuanya. Zegene zondag allemaal. Tuhan Yesus memberkati kalian semua. De Heer zegent u allen. Kita akan mulai ibadah kita. We gaan onze dienst beginnen. Mari kita satu dalam doa. Laten we één worden in gebed. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan. Heer Jezus, dank u wel Heer. Untuk hari ini Tuhan. Voor vandaag Heer. Hari di mana Engkau sudah kumpulkan kami Tuhan. En de dag Heer waar u ons zo bij elkaar heeft gebracht. Untuk datang beribadah kepada Engkau Tuhan. Om te komen in de eredienst van u Heer. Tuhan Yesus, kami rindu Tuhan Yesus. En Heer Jezus, we verlangen Heer Jezus. Roh Kudus-Mu mengalir di tempat ini Tuhan. Dat uw Heilige Geest mag stromen op deze ruimte. Menjamah setiap kami Tuhan Ieder Yesus. van ons mag aanraken Heer Jezus. Memulihkan Tuhan. Mag herstellen Heer. Menyembuhkan Tuhan. Genezen Heer. Membaharui setiap kami Tuhan. En ieder van ons mag vernieuwen Heer. Kami mau buka setiap hati kami Tuhan. We willen onze harten openen Heer. Dan kami siap untuk menerima lawatan-Mu Tuhan. En we zijn klaar Heer om uw aanraking te ontvangen. Biarlah Tuhan kami bisa merasakan Tuhan. En Heer, mogen we dat voelen. Jamahan Roh Kudus saat ini. De aanraking van uw Heilige Geest op dit moment. Saat kami memuji memuliakan Engkau Tuhan. Op het moment dat we u verheerlijken en verhogen. Engkau bertahta atas pujian dan penyembahan kami. En Heer, u troont op onze lofzang en aanbidding. Kami bersyukur Engkau sudah menjaga dan melindungi kami Tuhan. En we zijn dankbaar Heer dat u over ons heeft gewaakt en ons heeft beschermd. Sepanjang minggu yang sudah lewat Tuhan. In de afgelopen weken Heer. Begitu kami merasakan penyertaan-Mu Tuhan. En zo voelen we ook uw nabijheid Heer. Dan kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang masih dalam perjalanan. En we bidden ook voor onze broeders en zusters die misschien nog onderweg zijn. Tibakan mereka di tempat ini dengan tidak kurang suatu apapun. Heer, wilt u ze veilig en wel weer aanbrengen zonder iets tekort te komen. Dan kami yakin juga lawatan yang sama Engkau akan berikan bagi yang mengikuti Zoom nanti Tuhan. En wij geloven ook Heer dat u dezelfde aanraking zal geven Heer voor degenen die via Zoom mee zullen doen. Dan kami siap untuk memuji memuliakan Engkau. En we zijn klaar om uw naam te verheerlijken en te verhogen. Allah kami yang luar biasa. Onze buitengewone God. Terima kasih Tuhan Yesus. Dank u wel Heer Hanya Jezus. di dalam nama Yesus. Alleen in de naam van Jezus. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Jemaat dipersilakan untuk bangkit berdiri. Ik vraag u om op te staan. Silakan jabat tangan dulu satu dengan yang lain. Geef elkaar de hand. Katakan Happy Sunday, God bless you. Happy Sunday. Happy zondag. Haleluya. Yes, haleluya. Biar Roh Kudus tercurah di tempat ini, amin. Mogen de Heilige Geest uitgestort worden op deze plaats. Amen. Minyak yang baru dicurahkan bagi setiap En kita. nieuwe olie zal over ons uitgestort worden. Halleluja. Halleluja. Mari kita menaikkan pujian ini dengan penuh sukacita. Laten we dit lied zingen met volle dankzegging. Haleluya. Oh, maju. Mari tepuk tangan untuk Tuhan.
baru dicurahkan untuk setiap kita. Dus Amin. als we dat stukje zingen, Anglo Baru, dan gaan we met onze handen zo doen, zodat iedereen de zalving Kiri ke ontvangt. kanan, biar saudara-saudari kita semua dicurahkan. Zodat iedereen ook de zalving mag ontvangen, de Heilige Geest. Amin. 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 Mari kita menyanyikan lagu ini lagi. Laten we dit lied nogmaals zingen. Haleluya. Lebih semangat lagi, tepuk tangan untuknya. Kudus tercurah di tempat ini, urapannya yang ajaib, memulihkan umatnya. Roh Kudus tercurah bagi gerejanya, membangkitkan umat pilihannya. Hari inilah harinya Tuhan, saat pembebasan tiba. Belenggu dosa telah dipatahkan. Mari bersorak bagi Dia. Anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi umatnya, nyatakan kuasanya. Roh Kudus tercurah di tempat ini, urapannya yang ajaib, memulihkan umatnya. Roh Kudus tercurah bagi gerejanya, membangkitkan umat pilihannya. Hari inilah harinya Tuhan, saat pembebasan tiba. Belenggu dosa telah dipatahkan. Mari bersorak bagi Dia. Hey, anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi umatnya, nyata kuasanya. Anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi umatnya, nyata kuasanya. Anggur baru tercurah, penuhi umatnya dengan sukacita. Minyak baru tercurah, urapi umatnya, nyata kuasanya. Nyata kuasanya. Nyata kuasanya. Amin. Kita percaya Roh Kudus pasti tercurah di tempat ini. En Amin. we geloven dat ook de Heilige Geest zeker uitgestort zal worden hier op deze plaats. Amen. Karena kita butuhkan Roh Kudus setiap hari. Want we hebben de Heilige Geest elke dag nodig. Amen. Haleluya Yesus. Saya rindu kita semua membuka hati kita, En ik verlang dat we allemaal onze harten openen meminta biar Roh Kudus tercurah di setiap hati kita. en vragen dat de Heilige Geest uitgestort mag worden in ieders hart van ons. Hari ini hari yang spesial, saudara.
vandaag is een speciale dag, broeders en zusters. Karena Roh Kudus itu sangat spesial. Want de Heilige Geest is erg speciaal. Biar kita benar-benar mau fokus We mogen ons echt focussen dengan buka hati datang untuk menyembah Tuhan. en onze harten openen om te komen om de Heer te aanbidden. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your heart. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit, call me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see face to face. I worship you in spirit and in truth. Mari datang Roh Kudus. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your heart. I love you, Holy Spirit, you're captivating my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart, you hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see face to face. I worship you in spirit and in truth. Reaching for your heart, you hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Whoa.
Geest nodig hebben. Kita butuh Roh Kudus setiap hari. We hebben de Heilige Geest elke dag nodig. Biar bisa mengingatkan kita. We mogen het ons aan herinneren. Biar bisa membimbing kita. En dat hij ons mag blijven leiden. Terus berjalan di jalan yang benar. En dat we mogen blijven wandelen op de juiste weg. Blijven stromen op deze plaats. Karena kami rindu selalu Want we verlangen altijd untuk dipenuhi Roh Kudus-Mu. om vervuld te worden met uw Heilige Geest. Haleluya, Yesus. Halleluja. Bagaikan tanah kering yang merindukan demikianlah jiwaku haus akan Engkau. Ku rindu selalu hadir-Mu di hidupku. Memulihkan jiwaku, hapuskan air mataku. Mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah oh Roh Kudus, pulihkanku. Bagaikan tanah kering yang merindukan air, demikianlah jiwaku haus akan Engkau. Ku rindu selalu hadir-Mu di hidupku. Pulihkan setiap kami, Tuhan. Memulihkan jiwaku, hapuskan air mataku. Mengalirlah
Hallelujah.
Kami yakin We zijn Kau ervan ada di tempat ini. overtuigd dat u hier bent. Sungguh ajaib Engkau Tuhan. U bent wonderbaarlijk, Heer. Hadiratmu kami rasakan Tuhan. Wij voelen uw aanwezigheid, Heer. Begitu manis menenangkan setiap jiwa yang perlu akan Engkau. En zo mooi is het, Heer, om te zien elke ziel die verlangt naar u. Ada Tuhan yang bisa memberikan ketenangan ini Tuhan. En niemand kan ons die rust geven, Heer. Hanya Engkau Tuhan Yesus. Alleen u, Heer Jezus. Biarlah kami mau belajar setiap hari En daarom willen we elke dag weer leren mencari hadiratmu Tuhan. om uw aanwezigheid te zoeken. Siapa kami Tuhan? Leid ons voor, Heer. Kami sering menyakiti Engkau Tuhan. Als u pijn hebben gedaan, Heer. Engkau yang memilih setiap kami Tuhan. U heeft in ieder van ons uitgekozen, Heer. Begitu mulia kasih-Mu Tuhan. En zo verheerlijk is uw liefde, Heer. Terima kasih Yesus. Terima kasih Yesus. Naikkan ucapan syukurku. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Untuk semua yang Kau berikan bagi setiap kami. Voor alles wat u in ieder van ons geeft. Kami yakin Tuhan, We zijn ervan overtuigd, Heer. dari saat ini Tuhan, Vanaf dit moment sampai seterusnya Tuhan, tot en met vervolgens, Heer. Engkau yang akan memimpin kami. U zult ons leiden, Heer. Setiap langkah hidup kami Tuhan, Elke stap in ons leven. biarlah Engkau yang pimpin, yang ambil alih Tuhan. Heer, mogen u ons leiden, mogen u het overnemen, Heer. Kami bawa pujian kami, En we brengen onze lofzang, Heer. sembah dan hormat kami Tuhan, Onze aanbidding en onze eer, Heer. hanya untuk Engkau Tuhan. Alleen aan u, Heer Jezus. Allah kami yang hidup, Want u bent de God die leeft, yang berkuasa, die macht heeft, yang sanggup melakukan segala perkara. die bermachtig is om alles te doen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Terima dipersilakan untuk duduk. U mag gaan zitten. Tiba saatnya kita akan berikan persembahan. Moment is aangekomen dat onze offers zullen brengen. Untuk persembahan minggu lalu berjumlah 260 euro. Dat is van Haleluya. vorige week is 260 euro. Halleluja. Kita akan berikan yang terbaik untuk Tuhan. En Amin. het beste geven aan de Heer. Amen. Saya minta Sister Olivia untuk keluar dalam doa. Baik, kita bersatu dalam doa. Laten we één worden in gebed. Bapak Tuhan Yesus, terima kasih Bapak Vader, Heer Jezus, dank u wel, Vader. untuk hari yang sangat spesial ini Bapak. Voor deze mooie speciale dag. Kami diingatkan kalau Kau adalah Tuhan Immanuel Bapak Wij zijn al aan herinnerd, Heer, dat u de God van Emmanuel bent. dan altijd bij ons. U bent altijd met ons. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Inilah saatnya Bapak. Hier is het moment, Vader, Kami memberi persembahan kepadamu Bapak. dat we onze offers gaan brengen aan u, Terima Heer. kasih Bapak telah memberikan yang selalu terbaik bagi kami Bapak. En dank u wel, Vader, u geeft altijd het beste aan ons. Biarlah kami juga bisa membalas itu Bapak En Heer, mogen wij dat ook vergelden, Heer, dan memberikan yang terbaik daripada kami Bapak. door het beste te geven van ons aan u. Berkati kami yang bisa memberi Bapak Zegen ons die kunnen geven, Heer. dan belum bisa memberi Bapak. En ook voor degenen die niet kunnen geven. Kami juga berdoa Bapak En wij bidden ook, Vader, untuk pengelolaan atas persembahan ini Bapak. voor degenen die het managen. Biarlah itu Bapak Mogen het zo zijn, bisa Vader, menjadi berkat dat het een zegen mag zijn
Voor deze kerk, untuk kota ini Bapak. voor deze stad Dan mungkin untuk negara ini Bapak. en ook voor deze Hanya land. kami ingin puji dan sembah Bapak. We willen alleen loven en aanbidden. Dengan kami dan keberadaan kami En Tuhan. dit zijn wij met onze omstandigheden. Dalam nama Tuhan Yesus. In de naam van de Heer Kami Jezus telah berdoa. hebben wij gebeden en dank gezegd. Amin. Amen. Mari dipersilakan untuk memberi. Je mag gaan geven. Dan sing mijn ziel tot u, o Heer, mijn God. Hoe groot zijt gij, hoe groot zijt gij. Dan zing mijn ziel tot u, o Heer, mijn God. Hoe groot zijt gij, hoe groot zijt gij. O Heer, mijn God, aan in verwondering de wereld zie, die u hebt voortgedaan. Het sterrenlicht, het rollen van de donder, heel lief en lauw, dat woord is van uw kracht. Dan zing mijn ziel tot u, o Heer, mijn God. Hoe groot zijt gij? Hoe groot zijt gij, hoe groot zijt gij. Dan zing mijn ziel tot u, o Heer, mijn God. Hoe groot zijt gij, hoe groot zijt gij, hoe groot zijt gij, hoe groot Shalom. Shalom. Haleluya. Halleluja. Ada sukacita hari ini. De blijdschap vandaag. Eh, Oke. Oke, sebelum saya akan membawakan pengumuman, Voordat ik de mededelingen zal doen. ada juga resum, ada yang apa? Yang ikut. Ikut. Oke. Shalom. Shalom. Selamat datang juga yang ada di online juga. Welkom ook voor degenen die online Yang meedoen. ada di sini juga. En ook voor degenen die hier Selamat aanwezig zijn. Welkom. Kiranya Tuhan memberkati kalian juga. Mogen de Heer jullie alle zegenen. Hari ini sangat berbahagia buat kita Vandaag is een welzamige dag. karena sebentar lagi kita akan ada pencurahan Roh Kudus. Dat straks de Heilige Geest uitgestort zal worden. Haleluya. Halleluja. Oke, saya akan membawakan pengumuman buat minggu ini. Ik zal de mededelingen doen voor deze week. Rabu 20 Mei. Woensdag 27 mei. Oke. Rabu 27 Mei 27 mei 2026 ada online Zoom 2026 is het online. jam Zoom. setengah 8 malam. Om 7:30 's avonds.
ID dan paspor ada di bawah. ID en de pascode is naar beneden. Postcode. Pascode. Oke. En Minggu tanggal 31 Mei, En zondag de 31ste mei firman Tuhan akan dibawakan oleh saudari kita Ian. zal het woord gebracht worden door onze broeder Ian. Iya, dan juga ada buat juga tanggal 7 Juni En op 7 juni kita akan merayakan 35 tahun zullen we vieren ons 35 jaar bestaan GKK. van GKK. Dan juga ada tambahan juga bahwa dana yang terkumpul buat sampai hari ini En het budget wat tot vandaag bij elkaar verzameld is, €660. 660 euro. Halleluja. Tinggal 34% lagi Nog 340 euro. dan pas. En dat zal zeker in orde komen. Amen. Iya. Jadi bagi yang tergerak Dus voor degene die bewogen buat is, minggu ini juga, ook deze komende week. dan kiranya Tuhan juga akan memberkati En kalian. de Heer zal u dan ook zegenen. Ya, ada lagi? Nog meer? Oke, mari kita satu dalam doa. Laten we één worden in gebed. Bapa dalam surga, terima kasih Yesus. Vader in de hemel, dank u wel Heer Jezus. Terima kasih buat kebaikan-Mu pada hari ini. Dank u wel Heer voor uw goedheid vandaag. Terima kasih atas tuntunan yang Engkau berikan buat kami. En dank u wel Heer voor uw leiding die u ons geeft. Sebentar lagi kami akan mendengarkan firman Tuhan En Heer, we zullen zo luisteren naar het woord van God, yang akan dibawakan oleh Bapak Riki die gebracht zal worden door Pariki dan juga Ibu Angki. en ook Ibu Anki. Kiranya Tuhan satukan mereka Heer, mogen ze ook één maken. dan juga bisa berkenan di hadapan-Mu Tuhan. En dat het ook welgevallig mag zijn voor u, Jamah Heer. mereka Tuhan. Heer, raak ze aan. Tuhan Engkau sangat baik buat kami. Heer, u bent werkelijk goed voor ons. Kami juga mau berdoa Tuhan Yesus buat hari ini, Wij willen ook bidden, Heer, voor vandaag, buat GKK Tuhan. voor GKK. Biar juga Tuhan yang campur tangan dalam hidup kami. Heer, wilt u zich ook mengen in ons leven. Biar hidup kami umat-Mu GKK. En mogen het leven, Heer, van uw volk, Heer, van Gereja Kasih Christus. Biar Tuhan yang campur tangan. Heer, mogen u zich daar ook in Tuhan beri mengen. kami kekuatan. Heer, geef ons kracht. Tuhan beri kami kesehatan yang berasal daripada-Mu Bapa. Heer, geef u ons de gezondheid, Heer, van u afkomstig. Yang sakit Engkau sembuhkan Bapa di dalam nama Yesus. Degenen die ziek zijn, u genezen, Heer, in de naam van de Heer Jezus. Kami akan selalu berserah kepadamu Tuhan. En Heer, wij zullen ons altijd overgeven aan Biar u, Heer. tuntunan kasih-Mu menyertai kami semua. Heer, mogen uw liefdevolle leiding altijd met ons zijn. Tuhan, kami juga mau berdoa Tuhan Yesus buat anak-anak sekolah minggu En Heer, wij Tuhan. willen ook bidden voor de kinderen van de Dan zondagschool. juga guru-guru yang akan mengajarnya Tuhan. En ook voor degene die hen zal onderwijzen, Biar Heer. juga Tuhan yang campur tangan. Heer, wilt u zich daar ook in mengen. Tuhan beri mereka juga akal bijaksana yang berasal daripada-Mu Tuhan. Heer, geef hun ook wijsheid en Terima kasih wijsheid en Tuhan verstand Yesus van buat u. kebaikan-Mu. Dank u wel, Heer, voor uw Kau goedheid. sangat baik buat kami U Tuhan. bent werkelijk goed voor ons, Kami Heer. tidak dapat membalas semuanya itu En wij kunnen Tuhan. dat altijd allemaal niet teruggeven, Tuhan Heer. Yesus, Dank u wel, Heer terima Jezus. kasih Yesus buat kasih-Mu. Dank u wel, Heer, voor uw Terima liefde. kasih Yesus buat penyertaan. Dank u wel, Jezus, voor uw nabijheid. Jamah kami pada hari ini Bapak. Raak het ieder van ons aan, Heer. Dalam nama vandaag. Yesus kami berdoa dan bersyukur. In de naam van de Heer Jezus hebben we gebeden. om dank te Haleluya, zeggen. haleluya. Halleluja, halleluja. Amin. Amen. Dank u wel voor de mededelingen die Marcus heeft doorgegeven. Cuma perlu saya jelaskan lebih dalam lagi En ik moet het nog even dieper uitleggen. bahwa dana yang terkumpul bukan sampai hari ini tapi dari mulai minggu lalu terkumpul. Dus Atau hari ini ada yang ini enggak akan jadi yang minggu sampai minggu lalu Dus het geld dat verzameld is tot en met vorige week. itu sebesar 660 euro. 660 euro. Ini yang bendahara terima melalui transfer dan kontan. Dit is dus ontvangen door wat is overgemaakt en wat contant is Jadi gegeven. tadi dibilang masih 34% berarti 340 euro untuk budget ini masih kurang. Dus 34% hebben we nog nodig. Betekent dat we 340 euro dat we nog nodig hebben. Is nog tekort. Jadi bagi saudara yang masih tergerak untuk mendukung akan acara perayaan ulang tahun Gereja Kasih Kristus, Dus degene die dan nog bewogen is, zeg maar, om te geven voor de verjaardag van onze kerk. masih ada 1 minggu, artinya mulai hari ini 1 minggu sampai minggu depan, Dus u heeft er nog een week de tijd voor. Dus vanaf vandaag tot en met volgende week. dan setelah itu minggu depannya kita akan rayakan bersama-sama. En de week daarna zullen we het gezamenlijk vieren. Dan juga saya ingin tambahkan, En ik wil ook een aanvulling geven. kalian sudah terima melalui WhatsApp Jemaat GKK U heeft het al via de WhatsApp ontvangen van GKK. untuk
untuk memberitahukan kalau kalian akan hadir pada tanggal 7 Juni itu. Voor de kennisgeving, als u aanwezig wilt zijn op de 7e juni. Nah, tapi masih ada bingung, dia tanya kenapa harus beritahu Bapak Gembala kita mau hadir atau tidak. En dan zijn er een paar die nog wat verward in de war zijn van ja, waarom moeten we dat doorgeven aan onze voorganger of we aanwezig willen zijn of niet? Toh kita akan hadir. Want we zullen er toch zijn. Ya sebenarnya kita ingin mengetahui berapa jumlah yang hadir pada tanggal 7 itu. Maar we willen dus eigenlijk weten wat het aantal mensen is wat aanwezig zal zijn op de 7e. Dan menurut pengalaman kami ada kalanya ada jemaat kita yang bawa familinya atau teman-temannya, collegaannya. En de ervaring is ook dat de gemeenteleden van ons hun familie, collega's of vrienden meenemen. Jadi tolong beritahu ke saya berapa jumlah yang hadir. Dus laat mij dan gewoon weten met hoeveel u komt. Ini khususnya untuk pengadaan konsumsi dan juga ruangan. En dat is in het bijzonder bedoeld zeg maar voor de consumptie, maar ook voor de ruimte die we gebruiken. Karena kita juga undang beberapa gembala-gembala sidang. We hebben ook een aantal voorgangers uitgenodigd. Yang gerejanya ibadahnya pagi. Waar de kerken in zeg maar de ochtenddienst hebben. Sehingga mereka bisa datang siangnya beribadah dengan kita. Zodat ze ook 's middags kunnen komen met de eredienst bij ons. Ibadah ucapan syukur. Onze dankdienst. Ya, dan dimulai jam 2. Begint om 2 uur. Dus Terima kasih buat saudara yang hadir hari ini. En dank u wel voor u die aanwezig bent vandaag. Bahkan sudah diberitahu sebenarnya 2:30, tapi kita mulai jam 2. En eigenlijk was er eerst doorgegeven om 2:30, maar uiteindelijk is het toch 2 uur geworden. Tuhan itu dapat berita dari pendeta BP yang jadi gembala di sini. En prijs de Heer, we hebben dat bericht gekregen van de voorganger Beppie, die hier de voorganger in de ochtend is. Dan suatu scene saya lihat kalian baca juga di grup chatnya jemaat. En zo te zien heeft u allemaal de groepchat van de GKK gelezen. Prijs de Heer. Jadi sekali lagi tolong kasih tahu walaupun kalian datang, kasih tahu ke saya berapa orang yang datang. Dus nogmaals, als u komt, ondanks dat u zult komen, laat even weten met hoeveel personen u komt. Supaya kita bisa memanage akan konsumsi dan juga untuk ruangannya. Zodat we de consumptie en ook deze ruimte kunnen managen. Terima kasih. Dankjewel. Silakan kebaktian anak-anak. De kinderdienst mag gaan. Puji Tuhan. Veel plezier. Veel plezier. Ja. Nanti tolong waktu Joyce atau itu kalau ada beberapa gantian. Als er straks een zalvingdienst is, dan kom je om de beurt hierheen. Karena ini adalah hari Pentakosta. En omdat het vandaag de Pinksterdag is, kita buka sama-sama Kisah Para Rasul 2 ayat 1 sampai 4. dan openen we samen in Handelingen 2 vers 1 tot en met 4. Kisah Rasul 2 ayat 1 sampai 4. Handelingen 2 vers 1 tot en met 4. Biasanya hari Pentakosta banyak yang hadir. Meestal is het zo dat bij de Pinksteren heel veel mensen aanwezig Hari zijn. ini kayaknya kurang, apa mungkin kepanasan barangkali ya. Maar vandaag is het wat minder, misschien omdat het te warm is. Tapi saya terima kasih kalau kalian hadir walaupun panas-panas. Maar ik ben dankbaar dat u toch hier aanwezig bent, zeg maar, ondanks dat het zo warm is. Asal jangan besok saya temukan ada jemaat yang app saya, oh saya ketemu si A, si B, si C ada di Scheveningen. En laat het niet zo zijn dat ik morgen heb, oh ik heb die en die ontmoet in Lalu Scheveningen. saya juga jawab, loh kamu juga ada di situ. Dan zal ik antwoorden van, oh dus jij was daar ook. Oke. Kisah Para Rasul 2 ayat 1 sampai 4. Handelingen 2 vers 1 tot en met 4. Gimana Dina, sudah bisa ditayangkan? Ik wil het laten zien, Lina. Ketika tiba hari Pentakosta, semua orang percaya berkumpul di satu tempat. En toen de Pinksterdag aanbrak, waren allen tezamen bijeen. Tiba-tiba turunlah dari langit suatu bunyi seperti tiupan angin keras yang memenuhi seluruh rumah di mana mereka duduk. En eensklaps kwam er uit de hemel een geluid als van een geweldige windvlaag en vulde het gehele huis waar zij gezeten waren. Dan tampaklah kepada mereka lidah-lidah seperti nyala api yang bertebaran dan hingga pada mereka masing-masing. En er vertoonden zich aan hen tongen als vuur, die zich verdeelden en hen zetten op een ieder van hen. Maka penuhlah mereka dengan Roh Kudus. En ze werden vervuld met de Heilige Lalu Geest. mereka mulai berkata-kata dalam bahasa-bahasa lain seperti yang diberikan oleh Roh itu kepada mereka untuk mengatakannya. En begonnen in andere tongen te spreken zoals de Geest het hun gaf uit te spreken. Saudara-saudara yang kekasih dalam nama Yesus, Geliefde broeders en zusters, in de naam van de Heer hari Jezus. Pentakosta hari ini bukan hari biasa. De Pinksterdag vandaag is niet een gewone dag. Memang seluruh dunia mungkin mengatakan ini hari libur En karena misschien tanggalan merah pas hari Minggu lah. de hele wereld zegt misschien van, oh ja, dat is nu vakantie. Het is precies op de zondag ook. Saya mau katakan hari Pentakosta ini bukan hari biasa. Maar ik wil u zeggen, deze Pinksterdag is niet een gewone dag.
Ini adalah hari di mana langit terbuka Dit is de dag waarin de hemel werd opengedaan dan Roh Kudus dicurahkan en de Heilige Geest werd uitgestort. dan gereja lahir. En de kerk was geboren. Bahkan En zelfs orang biasa dipakai secara luar biasa. gewone mensen werden op een buitengewone manier gebruikt. Itu sebabnya Pentakosta adalah bukti En daarom, de Pinkster is het bewijs bahwa Tuhan tidak pernah merancang gereja hidup tanpa kuasa. dat de Heer nooit het plan heeft gemaakt dat de kerk zou leven zonder kracht. Kalau gereja tanpa Roh Kudus, Want een kerk zonder Heilige Geest, saya ulangi, gereja tanpa Roh Kudus ik herhaal het, een kerk zonder Heilige hanya Geest akan menjadi organisasi. zal alleen een organisatie Tapi zijn. gereja yang dipenuhi Roh Kudus Maar een kerk die vervuld is met de Heilige Geest, akan menjadi terang dunia. die zullen het licht van de wereld worden. Hari ini Tuhan mau mengingatkan kita semua, En vandaag wil de Heer in ieder van ons aan herinneren, gereja Tuhan. de kerk van de Bahkan Heer. kalau nanti dengarkan besok di YouTube, En als je ook morgen zal luisteren op YouTube, hari Pentakosta dat de Pinksterdag, yang dirayakan hari ini, die vandaag gevierd wordt, Tuhan ingin ingatkan, de Heer wil ons aan herinneren, api itu masih menyala. dat vuur dat brandt nog steeds. Api itu masih menyala. Dat vuur dat brandt nog steeds. Bukan hanya di Yerusalem 2000 tahun yang lampau, Niet alleen 2000 jaar geleden in Jeruzalem, tapi juga hari ini. maar ook vandaag de Di dag. keluarga kita, Binnen onze di familie, gereja kita, in onze kerk bahkan juga dalam hidup kita. en ook in ons leven. Yang percaya katakan En amin. nu jullie geloof Beri zeggen tepuk tangan amen. untuk Tuhan kita. Applaus voor de Heer. Amen. Yang pertama kita melihat Roh Kudus datang kepada orang yang haus akan Tuhan. Ten eerste willen we zien dat de Heilige Geest komt bij diegenen die dorstig zijn aan de Heer. Alkitab berkata mereka berkumpul sehati. En de Bijbel zegt ze waren eenparig bij elkaar tezamen Mereka berdoa en ze waren aan het bidden. dan menantikan janji Tuhan. En ze wachten op de belofte van de Heer. Mereka tidak tahu kapan Roh Kudus itu turun. Maar ze wisten niet wanneer de Heilige Geest zou Pokoknya nederdalen. pesan Tuhan, tunggu. Het bericht van de boodschap van de Heer was wacht, wacht. Nanti Roh Kudus akan turun, tapi nggak dikasih tahu jam berapa. Er werd gezegd wacht, want de Heilige Geest straks zal nederdalen, maar er werd niet gezegd hoe laat het Mereka zou hanya zijn. mau taat, Ze wilden alleen maar gehoorzamen. berkumpul sehati, berdoa dan menantikan janji Tuhan. Bij elkaar eenparig, biddend en wachtend op de belofte van de Heer. Ondanks mereka tidak tahu kapan datangnya Roh dan bentuknya gimana, mereka tidak tahu. Ondanks dat ze niet wisten wanneer de Heilige Geest zou komen en in welke vorm hij zou komen, ze wisten dat niet. Tapi mereka tetap setia menunggu. Maar ze waren trouw in het wachten. Kadang manusia, En soms is het zo dat de mens, bukan kita nih, kadang manusia dus niet wij, maar soms is het zo dat de mens, pengen mujizat tuh yang instan. die verlangen een instant wonder. Nggak salah, Is ook niet verkeerd. tapi ada pernah yang mengalami langsung dapat jawaban Tuhan. Maar er zijn ook die direct een antwoord hebben gekregen van de Dan Heer. kita pikir setiap kita doa langsung dapat. En we denken elke keer als we bidden, dat zullen we direct ontvangen. Doa hari ini jawabannya juga sekarang. Het gebed van vandaag willen we ook nu een antwoord. Menaburnya sedikit tapi mau menuai yang besar dan banyak. Een klein beetje zaaien, maar heel veel oogsten en zelfs ook heel mooi. Jangan bilang haleluya. Halleluja. Ini maunya menaburnya sedikit tapi pengen menuai yang banyak dan besar. Dus ze willen een klein beetje zaaien, maar ze verlangen heel groot en een goede opbrengst. Bilangnya janjinya mau ikut Tuhan tapi tidak mau menunggu. Zeggen dat ze willen wachten op de belofte van de Heer, maar niet willen wachten. Lihat murid-murid Yesus disuruh tunggu, mereka setia menunggu. Ze kijken naar de discipelen van de Heer Jezus. Zij moesten wachten en zij zijn getrouw in het wachten. Kalau kita mau ikut Tuhan, Als wij de Heer willen volgen, kita harus siap juga menunggu. moeten we ook klaar zijn om te wachten. Menunggu jawaban Tuhan. Wachten op het antwoord van de Menunggu Heer. tuaian yang besar. Wachten op die grote oogst. Jangan lihat kita kiri kanan terus langsung wah itu dia udah dapat duluan, dia udah dapat berkat. En kijk Wah, niet- gerejanya sudah besar. Kijk niet naar links en naar rechts en kijk niet naar van oh hij heeft al ontvangen, hij heeft al zoveel ontvangen. Oh en die kerk is al zo groot. Kalau bukan kemurahan Tuhan, Als het niet door de genadeliefde van de kalau Heer is, bukan anugerah Tuhan, als het niet de goedheid van de Heer is, gereja kita juga nggak akan sampai 35 tahun. dan zou onze kerk ook niet tot 35 jaar zijn. Tetap kita mau tunggu. Maar we willen blijven wachten. Tapi Pentakosta ini Maar deze Pinksteren lahir dari ruang doa. is geboren vanuit een ruimte van gebed. Tidak ada kebangunan rohani tanpa doa. Er is geen geestelijke opwekking zonder gebed. Tidak ada api tanpa mesbah. En er is geen vuur zonder altaar. Hanya satu orang bilang amin. Er is alleen maar één persoon die amen Nggak zegt. kedengeran. Dat horen we niet harder zeggen. Halleluja. Waktu bilang Amen. tidak ada kebangunan rohani tanpa doa, amin. Tapi begitu tidak ada api tanpa mesbah. Als we zeggen van er is geen opwekking zonder gebed, dan zeggen we amen. Maar als we zeggen er is geen vuur zonder altaar, dan Ada yang memang nggak ngerti maksudnya nggak ada api tanpa mesbah.
En er zijn er misschien die dat niet begrijpen. Waarom zal er geen vuur zijn zonder altaar? Sebenarnya kita harus tahu dan mengerti. Eigenlijk moeten we het wel weten en het begrijpen. Kalau mesbah itu Als we het hebben over het altaar, juga harus ada api. daar moet ook het vuur zijn. Kalau kita dengar ada mesbah keluarga, Wat mesbah doa. Oh, Dan horen we er is een een familiealtaar, een gebedsaltaar. saya mau katakan, Dan wil ik u zeggen, kalau tidak bisa mesbah keluarga, als het geen familiealtaar is, ya sudahlah mesbahmu amen, sendiri-sendiri. dan gewoon je eigen altaar. Kalau di Belanda saya mengerti, In Nederland begrijp ik dat. ini akan didengar. En luister goed. Kalau di Indonesia sebenarnya harus ada mesbah keluarga. En eigenlijk in Indonesië moet er een familiealtaar zijn. Karena apa? Pulang kerja, pulang kantor, Waarom? Want als we terugkomen van het werk, vanuit kantoor, ada pembantu rumah tangga. Oh sekarang dibilang apa? ART. is er een hulp zeg maar in huis. Ik denk nu Dulu ART. dibilang pembantu. Je mag geen pembantu meer zeggen, je mag niet meer zeggen een Asisten di hulpje. rumah tangga. Maar een assistent in het gezin. Karena memang sekarang banyak asisten rumah tangga itu gayanya udah kayak tuan-tuan dan nyonya. Want je hebt heel veel assistenten zeg maar binnen de huishouding. Die zijn als degene die het daar ja, bezitten zeg maar mevrouw. Tuan dan nyonya sudah pulang kerja, pulang kantor. Dus mevrouw en meneer die komen terug van het werk vanuit kantoor. Ada ART. En dan is daar die ART. Jadi tinggal buka pintu, masak semua sudah jadi. Dus dan komen ze thuis en doen de deur open. Alles is er al, is al gekookt en al. Jadi jangan punya alasan tidak bisa bangun mesbah keluarga. Dus laat er niet een smoesje of een reden zijn dat je zegt van we kunnen geen gezinsaltaar opbouwen. Maaf bicara, kalau di Belanda saya mengerti. Want sorry dat ik het zeg, maar hier in Nederland zou ik het kunnen begrijpen. Suami istri kerja, Man en vrouw moeten werken. pulang harus masak. Die komen naar huis, die moeten nog Urus koken. anak. En de kinderen, alles voor de kinderen doen. Kalau bisa buat mesbah keluarga, puji Tuhan. En als je een gezinsaltaar kan maken, prijs de Heer. Kalau tidak bisa, ya bangun mesbahmu sendiri-sendiri. En als dat niet kan, bouw dan je eigen altaar. Jangan merasa yang satu, sang suami atau istri lebih rohani. En ja, denk niet dat de man of de vrouw dat een van hen meer geestelijk is. Karena saya mau kasih tahu setiap kita suami istri dan anak-anak bertanggung jawab dan punya ini di hadapan Tuhan masing-masing. Want ik wil u zeggen, ieder man, vrouw of kinderen, iedereen heeft zijn eigen verantwoordelijkheid ten opzichte van God. Artinya jangan punya tanggung jawab tapi punya komitmen masing-masing. Dus niet alleen maar de verantwoordelijkheid, maar ook een eigen commitment met de Heer. Kita tahu di Eropa ini Wij weten dat hier in Europa, banyak gereja tua yang bangunannya masih megah atau luar biasa. dus waar de gebouwen zijn, kerken zijn die nog echt ja, luxe zijn, Di Eropa, hier in Europa. tapi sebagian gereja itu kosong. Maar een ja, gedeelte van die kerken zijn allemaal leeg. Loncengnya masih berbunyi, En de klok die luidt nog, bangunannya masih berdiri, het gebouw staat er nog, tapi api rohaninya sudah mulai padam. maar het geestelijke vuur dat is al uitgedoofd. Pertanyaannya adalah, En de vraag is dan, why? waarom? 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 Bukan karena waktu. Niet vanwege de tijd, Oh, waktu sudah berbeda sama yang dulu, bukan. niet omdat de tijd nu anders is als voorheen, dat is het niet. Tapi karena manusia mulai menggantikan hadirat Tuhan Maar omdat de mensen gaan verplaatsen, zeg maar vervangen de aanwezigheid van God dengan rutinitas. met routine. Kita mau hanya secara rutin saja. Dus wij willen alles maar volgens die routine. Sebabnya mereka mulai menggantikan hadirat Tuhan. Dat betekent dat zij vervangen zeg maar, de aanwezigheid van God voor routine. Tapi saya percaya Maar ik geloof, saat ini op dit moment, Tuhan sedang membangkitkan kembali gereja yang lapar akan dat de Heer, Roh Kudus. ja, dat de Heer opwekt de kerk zeg maar, die hongerig is naar de Heilige Geest. Dengar baik-baik. Luister goed. Tuhan tidak mencari gedung yang besar. De Heer zoekt geen groot gebouw, Tuhan sedang mencari hati yang menyala-nyala. maar de Heer zoekt een vurig hart. Amin. Amen. Jadi api itu harus terus menyala. Dus dat vuur moet blijven branden. Yang kedua, Het tweede. Pentakosta dimulai dengan tiupan angin dari surga. En de Pinkster begon met een windvlaag vanuit de hemel. Di Kisah Rasul 2 ayat 2 yang tadi kita baca. Ja, dus in Handelingen 2 vers 2 hebben we net gelezen. Tiba-tiba turunlah dari langit suatu bunyi seperti tiupan angin keras. En eensklaps kwam er uit de hemel een geluid als van een geweldige windvlaag. Angin bicara tentang kuasa. En de wind dat spreekt over kracht. Angin bicara tentang gerakan atau movement. En de wind dat spreekt over een beweging. Dan angin bicara tentang kehidupan yang baru. En een wind dat spreekt over nieuw leven. Angin kita nggak bisa lihat, De wind kunnen we niet zien, tapi dampaknya itu terasa. maar de invloed dat kun je wel voelen. Iya apa iya? Ja of ja. Kita nggak bisa, ada yang bisa lihat angin? Nggak Is ada. er iemand die de wind kan zien? Tapi kita bisa berasa. Maar we kunnen het wel voelen. Kalau ada angin, apalagi angin keras gitu ya. Als de wind waait, nog te meer als het een hele harde wind waait. Rambut yang sudah bagus-bagus jadi berantakan. Dus het haar wat al helemaal mooi gesteld was, dat is een hele chaos.
Pokoknya dampaknya itu terasa. In ieder geval de invloed, je kunt het voelen. Begitu juga dengan Roh Kudus. En zo is het ook met de Heilige Geest. Ketika Roh Kudus bekerja, Op het moment dat de Heilige Geest werkt, dengar baik-baik. luister goed. Yang lemah menjadi kuat, Degenen die zwak zijn, zullen sterk worden. yang takut jadi berani, Degenen die bang zijn, die zullen lef krijgen. yang hancur dipulihkan. Diegenen die kapot zijn, die zullen hersteld worden. Bahkan yang mati rohani pun menjadi hidup kembali. En degenen die geestelijk dood zijn, zullen geestelijk Halleluja. leven. Itulah kalau Roh Kudus bekerja. En dat is als de Heilige Geest werkt. Nggak apa-apa Abraham gitu, karena dia mengaminkan. Maakt niet uit. Abraham die zegt gewoon amen op alles. Kita yang tinggal di Belanda tahu yang namanya kincir anginnya. En wij in Nederland, we weten Kincir wat? angin molen. Huh? Oh, de molen. Ja, de draaimolens. Die kennen we allemaal. bukan molen Wieken. yang pakai listrik, bukan yang dulu-dulu tuh molen. Niet de elektrische molens, maar de molens van vroeger. Saya sempat ditanya waktu sama ada tamu, Er is mij ooit gevraagd toen er gasten waren. mereka lihat ada di pinggir jalan tuh molen yang putih, katanya apa putaran itu pakai listrik. Ini saat diganti Pak ya, molen yang zaman dulu. Saya juga nggak tahu. En ze zeiden van, ja, ze zagen, zeg maar, de gasten zagen langs de weg die windmolens staan, zeg maar, die hele lange witte met die grote dingen, die elektrisch aangestuurd worden, zeg, of voor de elektriciteit gedaan. Toen hebben ze gezegd van, is dit de vervanging voor de oude molens? Toen hebben ze gezegd, dat weet Bawa ik tamu niet. kemana Sanstad itu ya. Di Wat? Sanstad ada berapa molen-molen yang masih tersisa atau tertinggal. Want de gasten die brengen we altijd naar Zaanstad, want waar dan een aantal molens zijn achtergebleven. Aduh, kalau tahu saya nggak tahu, tolong mungkin Ando lebih tahu. Dus help me te, misschien weet Ando het beter, maar laat het me weten. Kincir angin itu tidak akan bergerak kalau nggak ada angin. Dus die wieken van de molen die zullen niet gaan draaien op het moment dat er geen wind zijn. Harus ada angin jadi dia gerak. Dus er moet wind zijn voordat de wieken van de molen gaan draaien. Kalau kita lihat kincir angin itu bentuknya indah sekali. Als we kijken naar die wieken, die zijn heel mooi gemaakt. Strukturnya tuh kuat, De structuur is heel sterk, tapi tanpa angin dia diam. Nggak bisa. maar zonder wind zal die helemaal niks doen. Begitu juga kehidupan orang Kristen. En zo is het ook met het leven van een christen. Mungkin kita tetap datang ibadah. Misschien komen we inderdaad nog steeds naar de dienst. Mungkin Misschien. tetap melayani. Misschien dienen we ook nog. Mungkin kita di sini tetap bernyanyi, En misschien hier zingen we ook nog. bahkan tetap tersenyum. Haleluya. En we blijven zelfs ook glimlachen. Saya mau Halleluja. kasih tahu, Ik wil u zeggen, tanpa Roh Kudus, zonder de Heilige Geest kehidupan rohani kita akan berhenti bergerak. zal ons geestelijk leven stoppen met bewegen. Sama seperti kincir angin itu, tidak ada angin, maka dia akan diam. Walaupun bagus, strukturnya juga kuat. Het is zelfs als die wieken van de molen. Zonder de wind zal die niet waaien of zal die niet draaien. Ook al is die heel mooi gemaakt. Walaupun kita Kristen dari kecil, Ondanks dat we christen zijn van kleins af aan. mengalami baptisan dan mengalami kuasa Roh Kudus. We hebben de doop ervaren, we hebben de kracht van de Heilige Geest Oh salah, ervaren. mengalami kuasa Tuhan tapi tanpa Roh Kudus. We hebben de kracht van de Heer ontvangen, maar zonder de Heilige Ada kali Geest. kita merasakan kuasa Tuhan, En soms voelen wij dan ook, ervaren we ook die kracht van de Heer. pertolongan Tuhan. De hulp van de Heer. Tapi saat Roh Kudus sedang berbicara pada kita, Maar op het moment dat die Heilige Geest spreekt tot Roh ons Kudus ingin menyampaikan sesuatu, en de Heilige Geest verlangt om iets door te geven, kita tidak mau dengar. dan willen we niet luisteren. Lama-lama En uiteindelijk Roh Kudus mencari orang yang mau mendengar akan suaranya. zal de Heilige Geest zoeken naar een andere persoon die wel wil luisteren naar zijn stem. Kita memang sering dengar Roh Kudus tidak akan keluar dari kita. En wij horen vaak dat de Heilige Geest niet uit ons zal verdwijnen. Begitu kita dengan Roh Kudus, kita penuh dengan Roh Kudus, Op het moment dat we de Heilige Geest hebben, vervuld zijn met de Heilige Geest, maka kehidupan kita jadi bergerak. dan zal onze leven in beweging komen. Ada semangat. Er is enthousiasme. Tapi juga Roh Kudus ingin mengingatkan kita. Maar de Heilige Geest wil ons ook helpen herinneren. Alkitab katakan Roh Kudus mengingatkan. Want de Bijbel zegt de Heilige Geest zal ons herinneren. Karena kita manusia yang penuh dengan keterbatasan. Omdat wij als mens begrensd zijn. Hari ini dengar khotbah sampai di luar kita udah lupa. Vandaag horen we de preek en als we straks buiten zijn, zijn we hem al vergeten. Makanya Roh Kudus mengingatkan. En daarom de Heilige Geest herinnert ons. Dia kasih tahu kita. Die laat ons weten. Nah kalau kita nggak mau dengar-dengar, kita tolak terus kita tolak, akhir Roh Kudusnya diem aja. En als wij dus niet willen luisteren en we wijzen de Heilige Geest af, dan zal die uiteindelijk gewoon stil blijven. Tadi saya katakan tanpa Roh Kudus kehidupan rohani kita pasti berhenti. En ik heb net ook gezegd, zonder Heilige Geest zal ons geestelijk leven zeker stoppen. Itu sebabnya hari Pentakosta ini En daarom vandaag, die Pinksterdag, mengingatkan kita semua herinnert ieder van ons bahwa saudara dan saya dat u en ik
Dan gereja Tuhan En de kerk van de Heer membutuhkan angin Roh Kudus itu. de wind van de Heilige Geest nodig hebben. Supaya ada kegerakan, Zodat er beweging is. ada semangat baru. Dat er nieuwe enthousiasme is. Haleluya. Halleluja. Mungkin dulunya kita semangat, sekarang kurang semangat, bahkan mungkin tidak semangat lagi. Misschien waren we vroeger enthousiast, of misschien nu minder enthousiast, of helemaal niet meer enthousiast. Kita butuh angin Roh Kudus We itu. hebben die windvlaag van de Heilige Geest Tidak nodig. hanya ada kegerakan atau semangat baru, tapi ada kebangunan rohani. Niet zal er alleen maar een beweging zijn of vernieuwing zijn, maar een geestelijke opwekking. Ya, ini kebangunan rohani bukan acara-acara KKR. En deze geestelijke opwekking is niet alleen maar de opwekkingsdienst, Tapi kebangunan rohani itu untuk diri kita, hidup kita masing-masing perlu dibangunkan rohaninya, maar die dibangkitkan. geestelijke opwekking die is voor onszelf. Dat moet weer opgebouwd worden. Supaya kita bisa merasakan bahwa ada Roh Kudus yang terus ada bersama-sama dengan kita. Zodat we weer kunnen voelen dat die Heilige Geest door samen met ons is. Haleluya. Halleluja. Amen. Makanya colek kiri kanan. En daarom zeg links en rechts, tik elkaar eens aan. Bangun, Dus word wakker. bangun. Word wakker. Iya, rohaninya yang bangun. Ja, je geestelijk moet je wakker worden. Dan kita memang sekarang lagi bangun, Want we zijn nu misschien wakker, tapi rohaninya pun bangun. maar geestelijk moeten we wakker zijn. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Yang ketiga, Het derde, api Roh Kudus mengubah hidup. de vuur van de Heilige Geest verandert het leven. Kisah Rasul 2 ayat 3 katakan, Handelingen 2 vers 3 zegt, dan tampaklah kepada mereka lidah-lidah seperti nyala api. en er vertoonde zich aan hen tongen als van vuur. Api Tuhan, Vuur van God. api Roh Kudus, Vuur van de Heilige tidak Geest. hanya menghangatkan, En niet alleen maar verwarmt, tapi api Roh Kudus mengubah. maar de vuur van de Heilige Geest verandert. Petrus dulu menyangkal Yesus. Petrus heeft voorheen Jezus verloochend. Aku tidak kenal dia. Oh, maar ik ken hem niet. 3 kali dia menyangkal. 3 keer heeft hij hem verloochend. Tapi saat dia dipenuhi Roh Kudus, Maar op het moment dat hij vervuld was van de Heilige kehidupannya Geest, berubah. is zijn leven veranderd. Dia berdiri berkhotbah Hij ging staan om te preken dengan keberanian yang luar biasa. met buitengewone lef. Dia udah nggak takut lagi. Hij was niet meer bang. Begitu dia khotbah 3000 orang bertobat. Op het moment dat hij preekte, zijn er 3000 mensen bekeerd. Apa yang berubah? En wat veranderde daar dan? Apa yang berubah? Wat veranderde daar? Petrusnya tetap sama. Petrus was nog steeds dezelfde. Yang berubah adalah Roh Kudus yang turun ke atasnya. Maar wat er veranderde was de Heilige Geest die over hem nederdaalde. Artinya dulu En dat betekent dat voorheen, vroeger, dia belum kenal dan belum mengalami Roh Kudus. kende hij nog niet of ervaarde hij nog niet de Heilige Dia hanya Geest. kenal gurunya, Hij kende alleen zijn meester, Yesus yang memanggil dia Jezus die hem heeft geroepen untuk menjadi murid. om zijn discipel te worden. Nah, waktu Yesus mau disalib, En toen Jezus gekruisigd zou worden, murid-muridnya salah satu si Petrus ditanya, oh kamu ini salah satu dari murid. zijn discipelen, Petrus in dit geval, oh maar jij bent één die de Heer Jezus volgde. Padahal waktu bersama Yesus gayanya luar En toen hij samen met Jezus was, had hij geweldig stoer was hij. bahasa sehari bilang, wah aku tidak akan tinggalkan engkau. En zijn dagelijkse taal was, oh maar ik zal u nooit verlaten. Gak akan pernah. Dat zal nooit gebeuren. Bahkan dia bela Yesus waktu ditangkap, dia potong kuping itu serdagu. En hij heeft ook Jezus verdedigd, zeg maar, op het moment dat Jezus opgepakt werd, heeft hij het oor afgeslagen van een van die soldaten. Dan waktu gurunya ditangkap, Maar toen zijn meester werd gevangen genomen orang-orang kenal si Petrus. en de mensen die Petrus kenden, Dia ketakutan, dia lari. Dia bilang, bahkan dia menyangka, aku tidak kenal. hij was bang en hij vluchtte weg en hij heeft hem zelf verloochend. Hij heeft gezegd, oh ik ken u, ik ken hem niet. Tapi saat Roh Kudus turun ke atas dia, Maar op het moment dat de Heilige Geest over hem nederdaalde, Roh Kudus yang merubah kehidupan. en de Heilige Geest is het die zijn leven heeft veranderd. Manusia tidak bisa merubah dirinya sendiri. Sorry. Manusia tidak bisa merubah dirinya. Mens kan zichzelf niet veranderen. Dan manusia tidak bisa dirubah oleh orang lain. Amen. Een mens kan ook niet veranderd worden door iemand anders. Karena dia pikir kalau karakter dia begitu, ya begitu. Omdat hij denkt van ja, je karakter is nou eenmaal zo, dan is het eenmaal zo. Tapi hanya satu yang bisa merubah kehidupan manusia. Maar iemand kan het leven van de mens veranderen. Yaitu Roh Kudus sendiri. En dat is de Heilige Geest zelf. Satu perjumpaan saja dengan Roh Kudus. Eén ontmoeting met de Heilige Geest. Dengar baik-baik. Luister goed. Satu perjumpaan saja dengan Roh Kudus Eén ontmoeting met de Heilige Geest dapat mengubah seluruh masa depan seseorang. kan de hele toekomst van een persoon veranderen. Ada orang yang kelihatannya kuat di luar, Er zijn mensen die van de buitenkant gezien sterk lijken. tapi sebenarnya hampir menyerah. Maar uiteindelijk is het misschien zo dat hij bijna opgeeft. Kita tahu di Belanda ini banyak orang yang hidup sendiri. Maar ze weten ook dat hier in Nederland vele mensen alleen leven. Rumah-rumahnya rapi-rapi. De huizen zijn helemaal netjes opgeruimd. Di Belanda jalannya bersih-bersih. En in Nederland zijn de wegen ook allemaal schoon. Tapi banyak hati yang kesepian. Maar heel veel harten die zijn eenzaam. Satu contoh, Voorbeeld,
Satu contoh waktu kami besuk Tante Nini, kita semua tahu Tante Nini Het voorbeeld toen wij Tante Nini gingen bezoeken, we kennen haar allemaal, di verzorginghuis. in het verzorgingshuis. Di tiap Jumat kami, saya berdua bersama Ibu Angki, Ibu Margrit. Dus we gaan elke vrijdag met Pariki, Ibu Julianti, Margreet en Dan ik. tidak lupa Bapak Markus pernah hadir. En Marcus is ook een keer mee geweest. Halleluja. Iya. Besuk Tante Nini. Dan bezoeken we Tante Nini. Saudara, dia merasa kesepian. En broeders en zusters, zij voelt zich echt eenzaam. Bahkan rekan-rekannya, oma-oma, opa-opa di sana juga kesepian. En ook al haar vrienden, zeg maar, de opa's en oma's die daar ook verblijven, die voelen zich allemaal eenzaam. Kalau kita datang mau jemput dia, Als wij daar naartoe gaan om haar op te halen, dia lagi duduk dan zit zij di satu ya dengan teman-temannya ya, ja, in zo'n ruimte, zeg maar, met al de medebewoners. tapi nggak ada yang bicara satu dengan lain. Maar niemand zegt wat. Lihat TV-nya itu juga ya, cuma dia nggak bisa apa-apa, nggak bisa dia apa-apain. Dus ze kijken, de tv staat aan, ze kijken daarnaar, maar ze kunnen helemaal niks. Mereka juga harus ya ngikut aja karena yang nentuin itu suster-suster. En zij moeten daar ook gewoon in meegaan, want ja, de zusters bepalen dat allemaal. Artinya kalau satu, oh saya mau nonton Nederland 1, oh enggak saya mau nonton Nederland 2, oh saya mau nonton, ya kacau malah. Dus het kan niet zo zijn dat de een zegt, oh maar ik wil naar Nederland 1 kijken, en de ander, oh nee maar ik wil Nederland 2 en de andere Nederland 3, dat is allemaal chaos. Pokoknya dikasih satu channel, lo mau nonton apa enggak, lihat aja ke depan. Dus er wordt gewoon één kanaal opgezet, of je nou wil kijken of niet, kijk maar gewoon vooruit. Jadi oma-oma dan opa-opa itu melihat hanya nggak tahu dia suka apa tidak acaranya, dia cuma bengong aja. Dus opa's en oma's die gaan er zitten, en of ze nou houden van het programma of niet, maar ze gaan alleen maar kijken zo. Kalau Tante Nini luar biasa. Maar Tante Nini buiten gewoon. Dia nggak lihat TV, dia tidur. Ze kijkt niet, maar ze slaapt. Dia tidur. Kalau kita jemput, dia lagi tidur. Want als we haar opkomen halen, zeg maar, dan slaapt ze altijd. Banyak orang yang kesepian. Dus dat is ook omdat ze eenzaam zijn. Ada orang tidur Er zijn mensen die slapen dengan air mata. met tranen. Bahkan ada orang tidur Er zijn mensen die slapen penuh dengan kecemasan. vol met problemen, ja, bezorgdheid. Saya percaya kayak Tante Nini dia tidur. En ik geloof ook dat Tante Nini die slaapt, Mungkin sebelum tidur juga ada saat dia tidur pun dia mungkin menangis. maar misschien ook voor het slapen, misschien ook op het moment dat ze slaapt, dat ze huilt. Ada juga orang tidur makanya nggak bisa tidur karena dia cemas. En er zijn ook mensen die willen slapen, maar dat lukt ze zeg maar niet omdat ze bezorgd zijn. Ditambah lagi dengan tekanan hidup. Aangevuld zeg maar met de onderdrukking in het Sehingga leven, merasa hidup ini kosong. zodat ze voelen dat het leven maar leeg is. Tapi saat Roh Kudus turun, Maar op het moment dat de Heilige Geest neemt, dia Roh Kudus yang memenuhi ruang kosong dan zal die Heilige Geest die lege ruimte vullen dengan hadirat Tuhan. met de aanwezigheid van God. Dengar baik-baik. Luister goed, Roh Kudus itu bukan teori. de Heilige Geest is geen theorie, Bukan teori. is geen theorie, Bukan hanya sejarah 2000 tahun yang lalu. is ook niet alleen maar geschiedenis van 2000 jaar Tapi Roh geleden, Kudus adalah pribadi yang hidup. maar de Heilige Geest is een persoonlijkheid die leeft. Setelah dipenuhi Roh Kudus, Nadat je vervuld bent met de Heilige Geest, murid-murid Yesus nggak ada lagi yang bersembunyi. de discipelen van de Heer Jezus, niemand die verstopte zich, Mereka keluar bawa Injil. maar ze gingen naar buiten om het evangelie te verkondigen. Dengar, Luister goed. gereja mula-mula tidak punya gedung yang megah. De eerste kerk had geen luxe gebouwen. Gereja mula-mula nggak punya teknologi seperti sekarang ini. En de eerste kerk hadden geen technologie zoals wij dat hier nu hebben. Bahkan gereja mula-mula tidak punya kekayaan yang hebat. En de eerste kerk hadden ook geen geweldige rijkdommen. Tapi mereka punya api Roh Kudus. Amen. Maar ze hadden het vuur van de Heilige Geest. Sebab Roh Kudus turun maka juga gereja mula-mula timbul. En daarom het vuur van de Heilige Geest kwam beneden in die kerk en kwamen die eerste kerken. Itu akibat daripada murid-murid Yesus dengar-dengaran kata Yesus dan setia menurut. Dus dat was het gevolg zeg maar, van de woorden van de discipelen die luisterden naar de woorden van de Heer Jezus en het ook deden. Dengar baik-baik. Luister goed. Api Roh Kudus mengguncang dunia. Het vuur van de Heilige Geest brengt de wereld aan het schudden. Hari ini dunia Vandaag is de wereld, tidak terlalu membutuhkan orang Kristen de wereld heeft niet echt zeg maar die christenen nodig. yang hanya pintar bicara atau pintar ngomong. Ze zijn alleen maar heel goed in het praten, ze kunnen heel goed vertellen. Tapi yang dibutuhkan saat ini Maar wat ze nodig hebben op dit moment, orang-orang percaya zijn de gelovigen yang hidupnya memancarkan Kristus die leven en weerspiegelen de liefde van Christus. di tempat pekerjaan kita, Op ons werk, di sekolah, op school, di keluarga, binnen onze di familie kota di mana kita tinggal. of in de stad waarin we wonen. Saudara yang kasih dalam nama Yesus, Geliefde broeders en zusters, in de naam van de Heer Jezus. Tuhan mau jadi kita
bukan hanya berkat, De Heer wil ons maken niet alleen tot een zegen, karena memang kita sudah diberkati, kita harus jadi berkat. want we zijn al gezegend, dus wij moeten ook een zegen zijn. Tapi Tuhan mau kita menjadi terang, Maar de Heer wil dat wij licht worden. memancarkan Kristus. Dus we weerspiegelen, zeg maar, uitstralen wat Melalui Christus is. apa? Via wat? Yaitu Roh Kudus. Via de Heilige Geest. Orang yang punya Roh Kudus, De mensen die de Heilige Geest saudara hebben. yang kasih dalam nama Yesus. Geliefde broeders en zusters in de Roh naam van de Kudus itu Heer. tugasnya sekarang ini memang luar biasa, De Heilige Geest, zijn taak die hij heeft, is buitengewoon, tapi cukup berat, maar ook best wel zwaar. cukup berat. Is best zwaar. Kita mau dengar Roh Kudus atau kita itu tergantung. Willen we luisteren naar de Heilige Geest of niet, dat is aan ons. Kalau kita mau dengar Roh Kudus, maka kita akan bisa jadi terang. En als wij willen luisteren naar de Heilige Geest, dan kunnen wij dat licht worden. Itu sebab En daarom, jangan biarkan api itu sampai padam. laat het niet zo zijn dat dat vuur dooft. Jangan sampai. Laat het niet zo ver komen. Kita pernah dipenuhi Roh Kudus. Als we ooit een keer zijn vervuld met de Heilige Geest, Kita pernah semangat. en we zijn ooit enthousiast geweest, Masih ada api. en dat vuur is daar nog, Tapi setelah berapa lama, mungkin sudah berapa tahun, maar misschien na een tijdje, misschien een aantal jaren, kehidupan kita menjadi kehidupan yang rutinitas. is ons leven geworden tot een leven van routine. Sehingga kita sudah mulai tanpa sadar, tanpa terasa, Zodat we onbewust, zonder dat we het voelen, kita sudah mulai malas berdoa, dan worden we al lui in het bidden. malas baca Alkitab. We hebben geen zin om de Bijbel te Kalau lezen. sudah gitu kita malas dengar apa kata Roh Kudus. En als het al zover is, dan zijn we ook lui zijn in het luisteren naar wat de Heilige Geest ons zegt. Hati-hati, api itu akan mulai padam. En wees voorzichtig, want dat vuur zal dan doven. Itu sebabnya saya mau katakan jangan biarkan api itu sampai padam. En daarom zeg ik u, laat het niet zo ver komen dat dat vuur dooft. Karena banyak orang Kristen mulai dengan api, Want er zijn vele christenen die begonnen zijn met het vuur. bahkan berapi-api semangatnya. En ook zo vurig enthousiast waren. Semangat melayani Tuhan, semangat ikut Tuhan. Enthousiast de Heeren dienen. Enthousiast de Heeren Apalagi baru volgen. bertobat, baru dibaptis, semangat berdoa sampai menangis, baca Alkitab sampai 3-4 pasal dibaca. En we zijn net gedoopt en net bekeerd, zeg maar. Dan zijn we zo enthousiast in het bidden. En we zijn zo enthousiast in het lezen van Gods woord. Hoofdstukken achter elkaar. Sampai akhirnya menjadi dingin. Maar uiteindelijk koelt het af. Bahkan apinya mulai redup dan jadi padam. En het vuur wordt steeds kleiner en het zal uitdoven. Pertanyaannya kenapa bisa gitu? En de vraag is dan ook, waarom gebeurt dat? Karena kita kompromi, Omdat wij in compromis zijn gegaan. kompromi dengan dunia. Compromis met de wereld. Waktu belum dapat pekerjaan, Toen we nog geen werk hadden, belum ada keluarga, toen we nog geen gezin hadden, masih jomblo, we waren nog alleen. doanya kenceng banget. We hadden echt een heel hard gebed, stevig. Begitu dapat pekerjaan, Op het moment dat we werk ontvingen. begitu dapat pasangan, Op het moment dat we een levenspartner dapat hebben. keluarga, dapat anak. En dat we familie hebben, kinderen hebben. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Ini nggak di sini, nanti kalau mereka lihat di YouTube ya. Dit is niet voor hier hoor, dat is voor degene die straks in YouTube gaan kijken. Supaya mereka juga memperhatikan dan menyadari. Zodat ze er ook aandacht voor hebben, dat ze er ook bewust van zijn. Sudah mulai lupa. Beginnen ze al te vergeten. Bukan kebiasaan kita, Niet onze gewoontes, tapi kita lupa. maar wij vergeten Api semangat kita waktu kenal. dat vuur van enthousiasme op het moment dat we de Heer leren kennen. Sesuatu yang Alkitab juga katakan, En daarom zegt de Bijbel ook, ini firman Tuhan. dit is het woord van God. Nanti di akhir zaman ini kasih menjadi dingin. Straks in het einde zal ook de liefde verkoelen. Kenapa? Karena Roh Kudus yang mulai padam. Waarom? Omdat de Heilige Geest gedoofd wordt. Sebabnya tadi kenapa? Karena kompromi. En ik heb net ook gezegd waarom dat gebeurt, omdat we in compromis gaan. Yang kedua mungkin ada dosa yang tersembunyi. Het tweede is misschien dat er nog gezonden zijn, zeg maar, die verborgen zijn. Yang ketiga mungkin masih ada kepahitan. En de derde is misschien Sempat redup atau padam. wat eerst uitging, zeg maar, gedoofd was. Sebabnya mari datang kepada Tuhan En daarom komt tot de Heer dengan hati yang haus, met een dorstig hart, sambil berkata, zeggende, Tuhan, Heer, jangan biarkan aku menjadi Kristen yang dingin. laat het niet zo zijn dat ik een christen ben die koud is. Jangan biarkan aku orang percaya menjadi dingin. Laat het niet zo zijn dat ik een gelovige ben, maar dan koud. Penuhi aku dengan Roh Kudus. Maar vervul mij met uw Heilige Geest. Nyalakan kembali apimu Doe uw vuur weer opnieuw aanwakkeren. dalam hidupku In mijn leven dan dalam hati. en in mijn hart. 1 Tesalonika 5 ayat 19. 1 Thessalonicensen 5, Ayat 19. vers 19. Hanya satu ayat saja. 1 Thessalonicensen 5, Janganlah padamkan roh. vers 19, dat zegt, doof de geest niet uit. Jangan padamkan roh.
Dus dooft de geest niet uit. Tanpa Roh Kudus, Want zonder de Heilige Geest, rohanian kita berhenti bergerak. dan zal onze geestelijk leven stoppen met bewegen. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Sebentar saya akan mengurapi setiap kalian Ik zal zo direct ieder van u zalven, supaya api Roh Kudus zodat de vuur van de Heilige Geest tetap menyala dalam hidup. mag blijven branden in uw leven. The fire of the Holy Spirit Dus het vuur van de Heilige Geest keeps burning in your life. blijft branden in uw leven. Sambil saya minta untuk nyanyikan mengalirlah kuasa Roh Kudus. En dan zal ik vragen om te zingen ook dat laat de Heilige Geest stromen. Nyanyikan pujian itu saya mau ambil minyak ini. En als we dit lied zingen zal ik de olie tot me nemen. Masing-masing berdoa dulu, En ieder bidt even persoonlijk minta sama Tuhan. en vraag aan de Heer. Tuhan, kalau apiku sudah mulai redup, Heer, als mijn vuur al gaat doven, nyalakan kembali Tuhan. Heer, wilt u het weer aanwakkeren. Kalau apiku masih menyala, En als mijn vuur nog steeds aangewakkerd is, Tuhan bakar terus Tuhan. Heer, laat het branden. And it's burning Laat het branden in my life. in mijn leven. Bagaikan tanah kering yang merindukan air, demikianlah jiwaku haus akan Engkau. Ku rindu selalu hadirmu di hidupku, memulihkan jiwaku, hapuskan air mataku. Mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah oh Roh Kudus, pulihkanku. Bagaikan tanah kering yang merindukan air, demikianlah jiwaku haus akan Engkau. Ku rindu selalu hadirmu di hidupku, memulihkan jiwaku, hapuskan air mataku. Mengalirlah Mari bagi pujian Laten we opstaan. akan pujian ini. mengalirlah di tempat ini, mengalirlah oh Roh Kudus, pulihkanku. Mengalirlah Roh Kudus.
Bapa dalam surga dalam nama Yesus. Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus. Tiba saatnya hamba ingin mengurapi setiap jemaat yang hadir saat ini. Het moment is aangekomen dat u dienstdag aan ieder gemeentelid zal zalven. Hamba tahu siapa mereka, En uw dienstknecht weet wie ze zijn. tapi hamba tidak mengenal dan tidak mengetahui hati mereka masing-masing. Maar uw dienstknecht kent niet helemaal het hart, of hen helemaal. Engkau yang lebih mengetahui hati mereka masing-masing. Maar u weet nog beter hoe hun harten zijn. Itu sebabnya Tuhan, En daarom, heren, hamba hanya melakukan tugasku, alleen uw dienstknecht doet alleen zijn taak. menumpangkan tangan dan mengurapi mereka dengan minyak. Handen opleggen en ze zalven met olie. Kalau ada hati-hati yang terluka saat ini, En als er harten zijn die gewond zijn. melalui urapan ini Tuhan, Engkau pulihkan hati mereka. En heren, via deze zalving wilt u hun harten weer herstellen. Kalau ada hati-hati yang kosong saat ini, En als er harten zijn die leeg zijn op dit atau moment, apinya sudah mulai redup bahkan padam, of dat het vuur al begint te doven of uitgaat. Tuhan, melalui kuasa Roh Kudus, isi hati-hati mereka yang kosong. En heren, door de kracht van de Heilige Geest, vul die harten die leeg zijn. Isi hati mereka yang kosong. Zegen die harten die leeg zijn. Bahkan Tuhan, melalui kuasa Roh Kudus, En dat ook Heer zelfs via de kracht van de Heilige mereka Geest. akan berjalan berdasarkan pimpinan Roh Kudus. Dat ze zullen wandelen, Heer, geleid door de Heilige Roh Kudus Geest. akan mengingatkan mereka. En de Heilige Geest zal hen aan Di herinneren. dalam nama Yesus, In de naam van Jezus. layakan hamba Tuhan. Maak uw dienstknecht waardig, Heer. Urapi terlebih dahulu tangan hamba saat ini, En zalf eerst ook, Heer, de handen van uw dienstknecht. juga dengan minyak urapan. En ook met uw zalvingsolie. Di dalam namamu Yesus, In de naam Jezus. mari mulai maju satu persatu. U mag even in de volgende. Mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah oh Roh Kudus, pulihkanku. Bagaikan tanah kering yang merindukan air, demikianlah jiwaku haus akan Engkau. Ku rindu hadirmu di hidupku, memulihkan jiwaku, hapuskan air mataku, mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini,
Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah Roh Kudus, pulihkanku, mengalirlah kuasa Roh Kudus, mengalirlah di tempat ini, mengalirlah Roh Kudus, pulihkanku, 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 pulihkanku di hidupku, di hidupku, di hidupku, di hidupku. Come Holy Spirit. Come Holy Spirit, follow me now. I need your anointing, come in your heart. I love you. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul, and every day I grow to love you more. Come Holy Spirit. Come, Holy Spirit, follow me now. I need you, Lord. I need your anointing, come in your heart. You love you, Holy Spirit. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and I'm in reaching for your heart. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Come, Holy Spirit, follow me now. Amen. I need your anointing, come in your We power. love you, Holy Spirit. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul,
Sweet
worship you in spirit and in I'm reaching for truth. your heart. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power in you. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in Dimuliakan namamu. yang bertata, yang berkuasa. Yesus Tuhan, Kau Rajaku. Yang bertata, yang berkuasa. Yesus Tuhan, Kau Rajaku. One more time, dimuliakan. Dimuliakan, Ditinggikan. ditinggikan. Yesus Tuhan, Kau Rajaku. Yang bertata. Yang bertata,
de taak van uw dienst ligt, zeg maar, om uw handen op te leggen en te zalven. turun ke atas mereka. Zalven en nederdanen. Dan juga Tuhan En ook heren, yang ada di Zoom sekalipun. voor degenen ook die ook met Zoom meedoen. Kami percaya Tuhan, En geloven op heren, Engkau juga sudah memerhati walaupun jauh. dat u hen ook al heeft verzorgd, ondanks dat ze ver weg zijn. Kami percaya Tuhan, Maar wij geloven heren, mereka juga mengalami urapan. dat ze ook uw zalving hebben ervaren. Karena api Roh Kudus tetap menyala. En dat het vuur van de Heilige Geest mag blijven branden. Dalam nama Yesus. In de naam van Jezus. Saatnya kami ingin akhiri ibadah kami ini Tuhan. Het moment is aangekomen dat we onze dienst willen afsluiten, heren. Di dalam namamu Yesus, In de naam Jezus. kami percaya Engkau bekerja berkara dalam kehidupan We kami. geloven, heren, dat u blijft werken in ons leven. Hamba berdoa Tuhan, En uw dienst aan bid, heren. berkati jemaatmu yang hadir saat ini, Zegen uw gemeente die aanwezig is op dit moment. ataupun yang melalui Zoom. Of degene die via Zoom meedoen. Berkati Tuhan, Zegen hen, heren. berkati usaha mereka, Heer, zegen hun zaken. berkati pekerjaan mereka, En zegen hun werk. berkati studi atau pendidikan, Zegen hun studie of opleiding. berkati kota di mana mereka tinggal, En zegen ook de stad waarin zij wonen. berkati keluar masuknya mereka, En zegen hun ingaan en uitgaan. berkati lubung-lubung mereka, Heer, zegen hun schuren. berkati keluarga mereka masing-masing, Heer, zegen ook in ieders familie. berkati rumah tangga mereka En masing-masing, zegen in ieders gezinsleven. dan berkati kehidupan mereka pribadi lepas En pribadi. zegen ook in ieders persoonlijk leven. Janjimu Tuhan, Want uw belofte, kalau Heer, mereka dengan sungguh-sungguh melakukan segala kehendak-Mu dan perintah, dat als ze serieus, Heer, uw wil doen en uw geboden bewaren, maka bukan bahwa mereka naik terus dan tidak akan dan turun. zult u er door doen opgaan en nooit neergaan. Engkau jadikan mereka generasi kepala tidak pernah. En u maakt de generatie van het hoofd en nooit van de staart. Jemaat yang dikasih Tuhan, Geliefde gemeente des Heren, pulanglah dengan damai sejahtera. ga heen in de vrede. Terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa ini. En ontvang deze overweldigende buitengewone zegen van de Heer. Dengan mengangkat kedua tangan kita, Door beide uw handen op te heffen. terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer geeft u zijn zegen en bescherming. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer geeft u zijn nabijheid en inzicht en de Heer geeft u zijn genade. Tuhan mengangkat wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. De Heer laat zijn ogen op u gericht houden en geeft u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus Door zijn Zoon Jezus dan Christus kepenuhan pada Roh Kudus. en de volheid van de Heilige Dan Geest. kita sebagai umat pilihan Tuhan En wij als uitverkoren volk van de Heer menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus op de wolken. untuk menjemput kita, Om ons op te halen bahkan memerintah bersama-sama dengan en zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Tuhan memberkati. Zegen. Dancing my feet for you, for hear my call. Who floats high, who floats high, who floats high. Dancing my feet, God, you are hear my call. Who floats high, who floats high, who floats high, who floats high. Terima kasih Tuhan Yesus memberkati. Amin.